Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Psikologi H 2018. Perkenalin, nama aku Ashila Rahma. Karena kita dari jurusan psikologi, dalam kesempatan kali ini aku mau ngebahas tentang apa sih dissociative identity disorder itu. Kalian penasaran kan pastinya? Kalau kayak gitu, kalian mending lihat cuplikan berikut ini. Hey there! Welcome to Life Noggin. The human brain is an incredibly complex organ. It makes you who you are. But sometimes, according to psychologists, your brain can take that sense of self, your personality, into pieces, making you seem like you're more than one person. This is called dissociative identity disorder. It used to be called multiple personality disorder, but not anymore. 2 out of every 100 people experience a feeling of having more than one personality, at least once in their lives. Usually, it's not serious. Very few people show up into a psychologist's office because multiple personalities, called alters, are causing problems. To get this disorder, you'd have to have 2 or more identities that can take control of your behavior, and they have to have different memories and feelings of self. There are only a few people who have actually been documented with this psychological condition, but you've probably heard of it thanks to movies and television. In the movies, characters' multiple personalities can talk to each other, but in real life, only the single personality can talk. Think of DID as multiple. Jadi udah pada lihat kan video tadi. Jadi he said that human brain is incredibly complex organ. That means kayak otak manusia itu kayak organ yang sangat kompleks, dan yang artinya itu otak manusia itu kayak organ pusat, suatu organ pusat yang ada di sistem saraf manusia. Di penjelasan tadi, otak bisa membagi kepribadian kita menjadi pieces, can divide our personality into pieces, and that it's like kita tuh satu orang, tetapi kita tuh seperti mempunyai banyak dalam diri kita, orang-orang tersebut. Itu menurut psikolog. Jadi itu yang disebut dengan dissociative identity disorder, yang dalam bahasa Indonesia itu artinya gangguan identitas disosiatif. Dulu pernah disebut juga dengan multiple personality disorder atau kepribadian ganda, tapi itu sudah tidak lagi dipakai. Dissociative identity disorder itu bisa juga karena suatu kondisi yang rumit di mana penderitanya memiliki 2 atau lebih kepribadian yang berbeda-beda, dan secara 2 dari 100 orang di dunia ini pernah merasakan mempunyai kegangguan seperti ini. At least once in their life they have experienced this kind of disorder, dan itu tuh biasanya nggak terlalu serius. Banyak juga yang ke psikolog itu karena mengaku sangat terganggu dengan gangguan ini. Kayak mereka tuh mempunyai alter yang banyak, jadi kayak causing problems gitu. 2 or more identities that can take control of your behavior, and they have different memories and feelings of self. There are only few people yang dicatatkan psikolog mengenal atau mempunyai gangguan tersebut. Kalau di movie gitu, itu tuh pasti kayak 2 kepribadian tuh kayak bisa saling ngobrol gitu ya. Tapi kalau di real life itu kayaknya enggak. Jadi kayak cuma satu aja, tapi di otak tuh kayak dia mempunyai banyak kepribadian. Personality can talk. Think of DID as multiple people trying to share one single phone. Only one can talk at a time, and when one has the phone, the others can't hear anything. This is why psychologists often find people with DID have gaps in their memory. When the alters are in charge of their body, they don't remember anything. No one really knows exactly why someone's personality would fragment like this, but it is a hot debate in the mental health field. The Manual for Psychologists, called DSM, says it could be caused by trauma during childhood, but some psychiatrists think DID doesn't exist at all. Instead, they think it's a product of the stories we read and see. In the 1950s, a best-selling book had a character with multiple personalities, and psychologists saw many patients believing they had them too. It happens again and again, with the last personality fad popping up in the 1990s as Hollywood released dozens of movies with dissociative identities in them. On the other hand, studies have scanned the brains of patients and measured their skin's ability to conduct electricity, and found that they might change depending on the alter in control.
So the jury is still out. The reason psychologists call them alters and not personalities is because the patients don't really have 2 or 3 or 5 separate personalities inside one head. Instead, it's a single personality broken into pieces, like fragments of a dish that's been broken. Each alter has a part of the single personality, meaning each alter might have a different mood, age, level of education, name, or even gender. The alters are having trouble working together to make a whole person, but each alone has their own experiences, memories, and mannerisms. Nah, kalian udah lihat kan video tadi? Di video tadi itu juga dijelasin kalau kita tuh kayak mikir di ID itu kayak beberapa orang yang mencoba untuk trying to share one single phone. Nah, tapi kan hanya satu aja kan yang dapat berbicara di waktu tersebut, yang lainnya tidak bisa mendengarkan. Nah, itu tuh kita mikirnya kayak gitu aja. Makanya psikolog itu yang psikolog tuh kayak nemuin orang yang punya gangguan ini, yang di ID ini kayak mempunyai batasan gaps in their memory, yang dimana alter yang lain yang nggak bertugas lah istilahnya ya, yang nggak bertugas atau alter lain yang nggak bertugas itu nggak ingat atau nggak tahu apa-apa sama yang alter yang pertamanya itu katakan atau yang lakuin gitu. Banyak masyarakat juga yang nggak tahu kenapa sih ini tuh kita tuh kayak punya kepribadian ganda tuh bisa muncul juga di kalangan orang-orang yang punya gangguan tersebut. Makanya itu jadi dikatakan tadi ini tuh jadi kayak hot debate di mental health field. Kalau aku sih, menurut aku sih kayak setuju aja sih sama DSM ini. Tadi kan ada DSM tuh yang bilang jika itu disebabkan oleh trauma saat masih kecil, karena biasanya memang terlihat tuh kayak orang-orang yang punya gangguan itu kayak memang punya trauma dari waktu kecil. Dan juga aku juga punya adik kelasnya kayak gitu, jadi ya buktinya tambah ke proof banget. Tapi psikiater lain tuh kayak mikir ini tuh kayak kepribadian ganda itu kayak doesn't exist gitu, kayak nggak percaya kalau ini tuh ada. Nah tapi itu tuh malah mereka tuh mengiranya yang mempunyai kepribadian ganda itu tuh kayak kita tuh bukan dari trauma saat masih kecil, itu tuh malah dari apa yang kita lihat, yang kita dengar, dan yang kita baca. Jadi alasan kenapa psikolog tuh nggak nyebut mereka alters but not personality itu karena kayak gimana ya? Jadi di satu orang itu kan di otak itu kayak mempunyai banyak kepribadian, tapi nggak mungkin kan ada 1, 2, 3 orang gitu dalam diri kita. Jadi itu kayak misalkan satu orang tapi terpecah menjadi beberapa fragmen gitu. Each alters might have different mood, gender, terus knowledge of something mungkin, dan juga umur. Itu bisa jadi orang yang punya gangguan ini juga bisa menjadi anak kecil gitu. Terus tapi dari sekian banyak alter, mereka tuh kayak nggak bisa gitu kayak bekerja sama untuk menjadikan mereka tuh kayak a whole person, atau untuk menjadi satu orang itu yang aslinya itu. Tetapi alter itu kayak has their own memories, terus kayak they has their own experience and mannerisms, attitude, something like that. Picture a man named Jared who has dissociative identity disorder. Jared could have one alter that is a woman who needs glasses, a second who is an old British man, and a third who is a toddler that cries all the time. Jared might experience all of these fragments in his head at the same time, or not. He could hear their voices, or not. He might even have amnesia if one of the alters took over. Unfortunately for patients with DID, just like a broken bowl, there's always one big piece. The biggest personality, the main person, would probably feel very depressed and sad, would have memory loss from when the fragments took over, and could carry a lot of guilt and stress because of it. In the end, psychologists will keep an eye out for patients who have more than one personality. One woman claimed to have 162. But for most of us, we'll have to be satisfied with the one we've got. Sebagai contoh lagi yang dari video tadi,
Jadi kayak Jared ini tuh kayak mempunyai di dalam dirinya tuh kayak mempunyai 2 atau 3 karakter alter. Terus habis itu satunya tuh kayak bisa menjadi toddler yang sering menangis, yang selalu menangis. Terus yang satunya jadi kayak a British man, dan satunya lagi tuh kayak cewek yang selalu pakai kacamata. Jadi tuh kayak bisa berubah-ubah walaupun dia tuh cowok gitu. Jadi orang orang yang mempunyai gangguan ini tuh kayak kadang tuh bisa bisa mendengar atau tidak orang alter yang tadinya take over his body atau enggak. Terus juga he could hear their voices or not. He might even had amnesia if the other alters take over him. Jadi kayak dia tuh bisa jadi punya amnesia atau enggak ingat apa-apa. Jadi kayak menyebabkan alter nanti yang muncul itu tuh kayak mempunyai guilt atau perasaan yang sedih atau enggak gitu. Tapi tetap yang the real person, yang the biggest fragment ini, the real person ini tuh kayak bisa saja kayak memiliki rasa depres yang sangat tinggi. Jadi psikolog tuh harus keep an eye banget gitu sama orang yang mempunyai disorder ini gitu. Jadi kalau menurut saya kesimpulan ya, aku tuh pertama mengiranya tuh kayak ini tuh hampir sama ya sama alter ego gitu. Menurut aku sih ya untuk orang yang mempunyai disorder ini tuh lebih baik ke psikolog, dan juga try to be calm and not feel depressed at all. Jadi mungkin saja secara perlahan itu bisa dari ke psikolog itu bisa mengurangi disorder kalian. Jadi itu penjelasan dari aku, semoga bermanfaat ya. Untuk kalian lebih lanjutnya mending cari di jurnal-jurnal atau buku-buku yang terpercaya. Sekian dari aku, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.